Tin-Hungh caux mienh biux mengh longc naaiv buonv sou nyei jauv. Naaiv deix ziex diuh jauv-louc yiem naaiv buonv sou se gorngv taux Tin-Hungh caux lungh ndiev mienh yiem jiez gorn daaih taux ih zanc. Naaiv deix jauv-louc se maiv zeiz kungx bun mbuo doqc hnangv, mv baac bun mbuo muangx yaac taan bun ganh dauh muangx. Dongh maiv haih doqc nzaangc nyei mienh se haih muangx CD fai meih doqc bun ninh mbuo muangx. Dongh meih doqc naaiv deix jauv-louc bun meih nyei hmuangv doic muangx fai bun fiuv-guanh muangx nor, tov meih mbenc ndaangc. Se gorngv haih duqv nor, buih naaiv deix jauv-louc bieqc hnyouv mingh. Dongh meih taan bun mienh muangx nyei ziangh hoc meih ziouc maiv zuqc doqc, maiv zuqc mangc sou, mv baac kungx gorngv hnangv. Hoqc taux meih jangx duqv nzengc naaiv deix jauv-louc, meih ziouc hungh hec nyei taan bun mienh muangx aqv. Se gorngv meih maiv gaengh haih taan nor, meih bungx CD bun ninh mbuo muangx yaac duqv nyei, weic zuqc muangx se gauh hungh hec doqc naaiv sou. Tov longc naaiv nyungc za'eix. Da'yietv kang, aengx zaah nzunc jiex daaih wuov deix jauv-louc. Bun mbuo nyei guanh aengx gorngv jiex daaih wuov nzunc nyei jauv-louc, yaac laanh naaic laanh mangc gaax dongh mbuo dingc ziangx oix hoqc duqv wuov deix jauv-louc hoqc duqv mi'aqv fai maiv gaengh duqv. Mv baac se gorngv naaiv meih mbuo buangh daauh nzunc nor, dongh naaiv kang meih mbuo maiv gaengh maaih. Hnangv naaiv se longc ziangh hoc porv mengh meih mbuo longc haaix nyungc jauv fai za'eix njaaux naaiv deix jauv-louc. Da'nyeic kang, muangx siang-jauv-louc. Mbuox dauh dauh faix fim nyei muangx meih ginv daaih naaiv diuh jauv-louc. Mbuox ninh mbuo muangx jienv mingh, yiem hnyouv yaac hnamv jienv naaiv deix fangx nyei jauv-louc nyei eix leiz mingh. Da'faam kang, muangx naaiv diuh jauv-louc da'nyeic nzunc. Mbuox dauh dauh aengx caux jienv muangx nzunc. Da'feix kang, heuc mbuo nyei guanh aengx gorngv nzunc naaiv diuh jauv-louc. Jiez gorn se hnangv naaiv naaic. Naaiv diuh jauv-louc hnangv haaix nor jiez gorn? Heuc dauh dauh juangc jienv aengx gorngv nzunc naaiv diuh jauv-louc. Haaix dauh yaac haih juangc jienv gorngv naaiv diuh jauv-louc. Haaix dauh gorngv gau jangx maiv duqv nor, haaix dauh yaac haih tengx jienv gorngv duqv nyei. Se gorngv haaix dauh jangx maiv duqv nzengc nor, heuc ninh aengx muangx nzunc. Se gorngv haaix dauh gorngv nyei waac maiv fih hnangv yaac maiv benx haaix nyungc, da'faanh eix leiz doix ziouc duqv aqv. Da'hmz kang, bun zoux yietc jauv i dauh daaih aengx gorngv nzunc naaiv diuh jauv-louc. Bun zoux i jauv liuz, dorh naaiv diuh jauv-louc daaih, meih gorngv mbuox yie, yie gorngv mbuox meih. Maaih dauh gorngv, maaih dauh muangx. Se gorngv la'kuqv nor, laanh tengx laanh. Da'luoqc kang, ziangh guanh nyei aengx gorngv nzunc. Daaux nqaang daaih aengx gapv zunv juangc jienv gorngv nzunc. Naaiv nzunc hnamv daaih dauh dauh jangx duqv naaiv deix jauv-louc longx deix aqv. Da'cietv kang, porv mengh naaiv diuh jauv-louc nyei eix leiz. Aengx naaic naaiv deix waac, aa fai ei wuov kang. Naaiv diuh jauv-louc hnangv haaix nor njaaux mbuo hiuv Tin-Hungh? Bor fai mbiih? Naaiv diuh jauv-louc hnangv haaix nor njaaux mbuo hiuv duqv lungh ndiev mienh? Cor fai sic? Mbuo hnangv haaix nor haih dorh naaiv diuh jauv-louc daaih ei jienv zoux? Da'betv kang, dingc mouz deic fai dingc dongh mbuo hnamv oix zoux nyei dorngx. Heuc dauh dauh dingc ziangx mouz deic. Hoqc bieqc hnyouv naaiv diuh jauv-louc liuz, dieh nzunc buangh mbuo aengx hoqc ganh diuh. Da'juov kang, daux gaux. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh haih ei jienv mbuo dingc daaih nyei zoux ziangx yaac haih ei jienv zoux. Da'10 kang, gorngv naaiv deix jauv-louc bun ganh dauh muangx. Mbuo dauh dauh dorh naaiv deix jauv-louc mingh taan bun dauh fai i dauh muangx ndaangc mbuo aengx buangh da'nyeic nzunc. Naaiv buonv sou nyei jauv-louc se yietc zungv yiem Yesu Mienh nyei Ging-Sou zorqv cuotv daaih. Naaiv buonv sou se maiv zeiz Ging-Sou, mv baac Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac yaac maaih nzengc naaiv deix jauv-louc yaac gorngv muonc nyei yiem Ging-Sou. Ging-Sou aengx maaih camv diuh jauv-louc nyei. Naaiv deix 45 diuh jauv-louc se tengx mienh hiuv duqv da'yietv bouc Ging-Sou nyei jauv hnangv. Hoqc liuz naaiv deix 45 diuh jauv-louc nor, horpc zuqc hoqc bieqc Ging-Sou aqv. Maaih nyungc jienv nyei dorngx, se dauh dauh yiem meih nyei guanh horpc zuqc gorngv naaiv deix jauv-louc. M'daaih hnangv dongh maiv gaengh haiz jiex wuov guanh mienh nor, dingc ziangx bun meih nyei guanh aengx lorz buo guanh, yaac tengx ninh mbuo taan naaiv deix jauv-louc bun ninh nyei hmuangv doic fai muoz-doic caux a'nziaauc doic muangx. Zuov ninh mbuo hoqc ziangx naaiv deix jauv-louc, mbuox ninh mbuo yaac dingc ziangx mouz deic aengx lorz buo dauh mienh daaih yiem ninh mbuo nyei guanh, ziouc haih liepc norm guanh daaih hoqc naaiv deix 45 diuh jauv-louc. Mbuo hnangv naaiv zoux jienv mingh, Tin-Hungh nyei waac ziouc haih jangv jienv mingh, mienh yaac haih hiaangx jienv mingh.